kaulâ bân panjhennengngan lakukan dâ' ka orèng seppo, baik dâ' ka mattowa, baik dâ' ka orèng towa. Palèng tidak kaulâ bân panjhennengngan san ghâghâ, san jaya. Coba, orèng seppo, ta' osa palako. Mon mampu, mon ta' mampu, la. Èka rèpèng kan sè bânnè. Tinggal mon bâ' panjhennengngan ta' osa alako, karna sampèyan pon seppo, Ma'. Bherrâs dhâri dhân kaulâ pon sabbhân minggu, 10 kilo dhâri bhâdhân kaulâ. Sabulân sakintal, Ma'. Mon pon kaulâ bân panjhennengngan ajhâmè nga' ghânèka positif, mènta ajhâmè rejhekkèna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ènta' nga' jârèya, yâ. Corrèk. Aduh, itu tangga. Corrèk. Jârèya-jârèya para rabu sè molja. La, napa mon dhi'-andhi' ollè rejhekkè, entar ka toko emmas, mayu, Lè', apa, Ka'? Entar ka toko emmas, yu. Bâ'na apa? Mellè emmas sèngko'? Enjâ', Lè'. Dina bâ'na bulân dâteng, emma' pamattowa terro mellèaghi 10 gram. Ta' dâpa' dâ' palèman, emma' kan empo agigil mattowa, ternyata èpatowè emmas 10 gram. Bâ'na jâ. Ayo. Cè' kaulâ tanya ghânèka. Tekka' ka bapa' mattowa, yâ bessèghi ngebbul, berarti tandhâna aroko', berarti bapa' mattowa. Sakalè-kalè stres, apa tèngghu, endi Samsu? Napa roko'na panjhennengngan, Bâ'? Ji Samsu, Cong, ma' tanya pon, èngghi kobâtèr tako' sobung, Bâ'. Ya Allah, manto sè palèng mapan. Kèrèsana palencer, Bâ'. Bâdâ, Cong, karè tello'an. Bâdâ apa, Na'? Ngempong asal. Maksudil A'zam, tuan rumah, sakeluarga mahadir tor marabu kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Anyo'ona pojhi bhâghus. Ta' osa, mon. Anyo'ona pojhi bhâghus karana è sa'at samangkèn ka'dinto pottra'èpon sè anyama Arkan, Arkan Fikri ka'dinto èsalameddhi dâlem bingkai walimatul aqiqah, resi, otabâ salapanan. Maka du'ana bân pojhina dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pottra sè è sa'at samangkèn ka'dinto èsalameddhi, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ ana' sè soleh, èpadhâddhiyâ ana' sè bisa mabhunga dâ' ka bhângsa bân naghârâ, lebbi-lebbi dâ' ka orèng towa duwâ'èpon. Amin, ya rabbal alamin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ ghellâ' ghi' mangkat dâri bâbâ sehat, sehata. Dâpa' ka kanja bân rèya sè kèyaè, èpècet, èpècet è tengnga lorong, kèng mècet ta' èberrisa. Dhâddhi lotthok pon kaulâ. Dhâddhi karana pon lotthok, ghi jâ-kajâ, jâ-kajâ, ghi alhamdulillah, na', èpadhâpa' bhuju' rèng jhâlânna, lobâng-lobâng. Malaikat tamaso' dâteng ka langngè'. Hah? Ya, boleh sing atasan polè. Hah? Waduh. Oh, enggak, nana. Ya, tak lo nyolok. Pungkun, panas, mendilo, wong apa, suara anak. Oh, ada yang pas dokter kamu. Mau jadi dulu, jadi dulu, mau masih. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, salameddhân aqiqah salapanan ka'dinto mènangka sunnaè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, aqiqah ka'dinto para tan-tarètan sunnah muakkad. Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabi'i wa yuhlaq wa yusamma. Bahwa sabbhân-sabbhân bayi, sabbhân-sabbhân bayi yang dilahirkan ka'dinto tergadaikan dengan yang namanya aqiqah. Jhâ' mongghiyâ kaulâ maghâdhi bhârâng ka tempat penggadaian, mon ta' ètebbhus, ghârâ kan ta' abâli polè bhârângnga. Dhâddhi nèka èpaghâdhi. Maka cara menebusnya dengan aqiqah. Nah, mangkèn nèka. Lah, terros dâ' remma para tan-tarètan, hikmah daripada aqiqah yang pada saat samangkèn ka'dinto dilaksanakan, sè pertama, èngghi ka'dinto menjalin hubungan silaturrahim. Mapolong, makompol, ngonjhâng para tan-tarètan, para tatangghâ è sa'at samangkèn apolong, nèka nyamana menjalin hubungan silaturrahim. Lha nèka ghunana bagaimana kemudian kita mempererat hubungan silaturrahim antara bhâlâ bân tatangghâ, tarètan ka tarètan. Èpakon parapet, èpakon salèng lèbur, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ghântèng atokaran, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan lèbur so-mosowan, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ghântèng sokerran, sabhâlâ'ân bân satatangghâ'ân, napa polè satarètan. Jhâ' samangkèn kadhâng tarètan padâ tarètan otokar. Èrebbhu' urusan dhunnya. Oh, la tokar. Karna warisan ta' padâ, la tokar. Padâ ta' padâ? Ini nyambungnya. Èghâbâyâ napa kaulâ bân panjhennengngan atokar para tan-tarètan, ta' lèbur orèng atokar nèka. Karna orèng atokar nèka para tan-tarètan putus dhâri pangasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna abâ' neng è dhunnya èpakon salèng rokon, èpakon salèng lèbur, èpakon salèng welas asih, èpakon salèng kasih sayang. Karna la èpakon kasih sayang, èpakon salèng lèbur, èpakon salèng tolong-menolong antar kabhâghusân. Nèka sè èkasennengngè bân Ghustè Kanjeng Nabi, bân nèka sè èkalèburi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa ma' lèbur? Karna memang keinginanna Ghustè Kanjeng Nabi nèka menciptakan kerukunan, welas asih, kasih sayang, padâ jhâjâ sakèng manongso. Nèka. Ngghi, ngghi, ngghi. Lha, karna nèka mangkèn lakar keinginanna Ghustè Kanjeng Nabi. Karna kadhâng kaulâ bân panjhennengngan hanya beda bendera, hanya beda warna. Mano kabar? Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan hanya beda warna, hanya beda bendera, kemudian atokar. Ghâbây napa mon ghun pèra' gara-gara nèka kaulâ bân panjhennengngan atokar? Ghi nangèng. Terutama neng è dhâlem kalowarga, kaulâ bân panjhennengngan antara lakè bân binè mayu jhâ' atokaran. Yèn kepèngèn uripi apè', yèn kepèngèn uripi èpamora rajhekkèna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sènga' antara lakè bân binè jhâ' atokaran. Kèng coma para tan-tarètan, tokar nèka biyasana berawal dhâri salèng arebbhu' bhendher, arebbhu' mennang, arebbhu' teppa', empon tadâ' sè teppa'. Tadâ' sè bhendher, malarat orèng teppa' bân bhendher, kabbhi padâ andi' kakorangan bân andi' kasala'an. Sè binè' andi' kakorangan ka lakèna, sè lakè' pastè andi' kakorangan ka binè'. Ka binè'. Mangkana yu-yu, mènang bisa sè mèsem-mèsem dhika mon abhâlânjhâ, nyasowayaghi kalabân rajhekkèna lakè. Mon rajhekkèna lakèna 50.000 dhika abhâlânjhâ, 150.000 èkabelliyâ beddhâ' malè glowing-glowing. Èngghi nasè ghuring jhuko' bârâkong sè binè' glowing lakèna temmo. Malè ta' ngibâ toka. Bau. Aotangnga lo-bâlâ. Rajâ ta' lo-bâlâ. Mo-temmo rajâ otangnga. Engko' saporana, yâ, Mas. Bu arapa bâ'na, Lè'? Bâbâna, Mas. Engko' sè ngoca'a ka bâ'na, engko' todus mata ko', tako' kikiri. Duh, jhâ' lè' ta' arapa lè' la mayu kabâlâ ka engko', jhâ' rèng ko' cinta mati ka bâ'na. Si bâ'na ongkowan apa, Mas? Oke, jujur nih, engko' saporana ka bâ'na, yâ, Mas. Engko' otang lè' marèna. Boh, ma' otang lè'. Iyâ, Mas, jhâ' rèng angka pèpèt, bârâmpa, 150 juta. Langsung kalowar lagi. Ora sè tako' langsung ngobrol. Setiap ini tokan, jangan membuat sesuatu persoalan dan permasalahan. Lho, maka è saat samangkèn diingatkan neng è dâlem hubungan silaturahim, pada saat samangkèn mayu, makokoh abâ', jhâ' so-mosowan, jhâ' atokaran, pacinta kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka perdamaian bân karokonan. Sèttong. Sè nomer duwâ', bahwa ana' ka'dinto adalah titipan dâri Ghustè Allah. Karna tètèpan dâri Allah, mayu jâgâ tètèpan jârèya, mayu jâgâ amanat ghânèka, karna ana' antu'addul amanah dâ' ka orèng towa. Maka dâri ka'dinto. Maka dâri ka'dinto. orèng towa, sebagai orèng seppo yang dititipkan anak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dikeluarkan dari rahim ebuna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kemudian èjâgâ ongghu-ongghu amanat ka'dinto, èrabât ongghu-ongghu amanat ka'dinto, èkembhângaghi amanat ka'dinto, yang kemudian akan menciptakan anak sè mapan, menciptakan anak sè teppa', tèngkana mapan, akhlakka mapan, èlmuna jhughân mapan. Ghânèka para rabu. Ana'-ana' ghânèka para tan-tarètan èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Bahwa harta, jhâ' harta bân ana' kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto fitnah, ujian ka abâ'. Maka sebagai orèng towa bârâmma sè lolosan è ujian ka'dinto, berarti orèng towa kodhu mapan adidik ana'na, adidik pottrana, karna mon kaulâ bân panjhennengngan lopot, maka kaulâ bân panjhennengngan gagal adidik pottrana. Ayo, jebur. Ghânèka amanat yang betul-betul harus dijaga. Lah, terus bagaimana kemudian cara mendidik na' poto kaulâ bân panjhennengngan welas asih kasih sayang, Pak? Coma bisa welas asih kasih sayang, bâ' èngghi. Jhâreng bân teppa'na aghâbây, aghâbây ana' ora? Bâ' bâdâ orèng aghâbây ana' ghânteng potong, bâdâ? Adâ'. Aghâbây ana' ghânteng tampuk. Tampuk. Pastè orèng teppa'na aghâbây pottra welas asih kasih sayang. Mama, iya. Oh, Bi. Itu jangan buat anak, mertua, sama kita semua. Iya. Karena waktu buat anak, welas asih kasih sayang, maka tumbuhlah dalam rahim ibu, maka kemudian diolah selama 9 bulan 10 hari, lalu kemudian setelah itu lahirlah seorang anak. Maka rumus yang harus diciptakan pada saat kaulâ adidik anak, pabâli polè pada saat awal menciptakan, èngghi ka'dinto welas asih kasih sayang. Mon sakejjhâ'-sakejjhâ' èpokol. Sakejjhâ'-sakejjhâ' ètampol, sakejjhâ'-sakejjhâ' èmalagi panebbhâng. Oh, acara ghânèka. Orèng towa nèka sè nyipta'aghi, orèng towa sè nyana panyamana, bagaimana kemudian ajâgâ ongghu-ongghu, nèser ongghu, kasih sayang ongghu ka ana'. Mon mellèr kè mon beddhel, ojo ghâllu-ghâllu. Mon mellèr mon beddhel, kèr-kèr ghâllu ka tika, tika tako' jhâ' beddhelan apa? Nunjuk rèng ghâlântang kè. Rèng ghâlântang kèya. Mana mangkèn manyang rèng ghâlântang? Lètèr, pokoknya. Mana nih? TikTok, no. Mana anak kadang jadi lètèr? Orang gila. Aduh, aduh, aduh. Ya, jadi ngaji ini. Jadi tukang dompet, ah, ini oleh dia jadi. Opan kepala kopi, hewo, anjing. Kopi ini sama biji. Ah, belum. Itu orang mana? Kaulâ bân panjhennengngan panjhennengngan sè tamen, mon sè tamen bhâghus, maka tombuna bhâkal bhâghus. Iyâ, mon sè tamen jârèya jhubâ', maka tombuna bhâkal jhubâ'. Apa namen padi bhâkal tombu? Sapa namen jhâghung bhâkal tombu? Sapa Tanaman kopi bhâkal abuwâ. Oke. Mon sè ètamen ka ana' akhlak pola tèngka, conto-conto sè apè', kalakowan-kalakowan sè bhâghus, ta' dumadiyân ana' bhâkal andi' kalakowan bhâghus. Mangkana sampèyan mon atokar, jhâ' atokar è adâ'na ana'. Kadhâng ghânteng kurbis atokar, è adâ'na ana'. Adhu, omaè tamenin tokar, sè ngatokar nè, lako kabhi. Ètamenin kasar bân sampèyan, conto bi' kejjhâ', otowa ngobi, wah. Jhâ' tabi', yu. Mabâdâ ana' èto, bi'. Mangkana kan, "Al-jannatu tahtal aqdamil ummahat." Bahwa sowarghâ arèya bâdâ neng è telapak kaki ibu. Sampèyan onèng ka sowarghâ? Onèng. Carètana lu kadâ'. Sowarghâ, ya, ya. Sowarghâ nèka nyellebbhin napa panas? Mangkèn jâwâb, sowarghâ nyellebbhin napa panas? Nyellebbhin. Sowarghâ mabhunga napa masennep? Sowarghâ napa nobi'ân napa èkosot? Èkosot. Berarti mon panjhennengngan ka'dinto ghâthak ka ana', masennep ka ana', ngampèlèng ka ana', coba kaulâ tanya ka panjhennengngan, sowarghâ napa naraka? Ah, kawa, makan pokal. Nèka èpakabhâr bân Kanjeng Nabi, "Al-jannatu tahtal aqdamil ummahat." Bahwa sowarghâ bâdâ neng è telapak kaki orèng towa. Maka orèng towa nèka kodhu masowarghâ dâ' ka ana', kasih sayang dâ' ka ana', menciptakan kedamaian dâ' ka ana'. Bânnè sakejjhâ'-sakejjhâ' nokol, bânnè sakejjhâ'-sakejjhâ' encobel, bânnè sakejjhâ'-sakejjhâ' èkètel, bânnè sowarghâ ghânèka naraka ghânèka. Enggak, what the fuck? Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, maka marè ka'dinto para tan-tarètan sè molja, saamponna ampon orèng towa adhidhi' olas asih kasih sayang dâ' ka ana'. Maka ayo ana' mella' san rajâ, maka ayo ana' dibâsa san rajâ, atèna mayu pamapan bân pacinta ka rèng towana. Kadhâng ana' san kaya, san soghi, san ghâghâ, san andi' jabatan, pas loppa ka orèng towana. Bânnya' ta' bânnya'? Padahal pengorbanan orang tua luar biasa dâ' ka ana'. Sèyang bân malem adu'aaghi dâ' ka ana'. Ènga'-ènga' ghi' kana' ghi' kènè', ya Rabb. Dhina malem ajhèrè' ana', orèng towa, emma' eppa' jâgâ lem-malem, ngèlaè dâ' ka jeddhing, èkoraè ka jeddhing, aghemmè kadhâng ka dâlâna, emmèsem kadhâng emma' bân eppa'na. Teppa'na ajhèrè' bâdâ dâlem pempes, ya Allah, ma' bâk-bâceng. Ragu, ètèngghu, èsèyom kadhâng bân eppa'na, coba sèyom jârèya, Ka', èsèyom. Bâdâ ongghu dâlem. Nèka orèng towa. Marè ghânèka ètèngghu, ya Allah, karna sakèlan bâk bungkol neng è dâlem, cèttolan ka. Èkala' bân orèng towa. Èbuwâng bân orèng seppo, nangès malem jâgâ eppa' bân emma', sakè' posang eppa' bân emma', sampè' kadhâng ngoca', "Engko' bhâi pasakè', ma' ta' kaulâ bhâi pasongkan, ya Allah." Empon mon ana', Ghustè, dhâri sakèng cintana abâ' dâ' ka ana'. Pas mon tèmor rajâ, dibâsa, la polana la ghâghâ, andi' montor, andi' mobil, romana mapan, adhu, maloppa ka rèng towana. Mala kadhâng mattowana èsokèrè, mattowana sè èsokèrè. Èsokèrè, èngghâ napa ngghi, jhâ' anu bhender ngghi, ghuru nèka sala, nèka sala, ngghi, kadhupan, boleh tutup penjara. Tutup penjara. Terro barokah, terro berkah, terro salamet. Mattowa è kamoso. Mon dila buta, bisnis ta' andi' dâna. Ih, masopan-sopan. Mattowa, polana maksud. Sengko' langkong ka'dinto. Dhân kaulâ anu ka'dinto. Ini kaulâ ka'dinto nyambung sertifikat. Ih, kok komat tuh nonton, ih. Enjong aja. Benar, lek benar. Ayo. Bilâ marè ollè sertifikatta, bilâ marè ollè sè ètojjhu, bhârâmmas ka orèng towana, bhârâmmas ka mattowana, ghâlândhâng ka mattowana. Saya katakan dengan orang yang demikian, ta' kèra andi' kaberkatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka tugas kewajibanna kaulâ bân panjhennengngan sebagai anak. Maka yang seharusnya, yang harus kaulâ bân panjhennengngan lakukan dâ' ka orèng seppo, baik dâ' ka mattowa, baik dâ' ka orèng towa. Paling tidak kaulâ bân panjhennengngan sang ghâghâ, sang jaya. Coba, orèng seppo, ta' osa palako. Mon mampu, mon ta' mampu, la. Nèka rèpèng kan sè bâdhi. Tinggal mon bâ' panjhennengngan ta' osa alako, karna sampèyan pon seppo, Ma'. Bherrâs dhâri dhân kaulâ pon sabbhân minggu, 10 kilo dhâri bhâdhân kaulâ. Sabulân sakintal, Ma'. Mon pon kaulâ bân panjhennengngan ajhâmè nga' ghânèka positif, mènta ajhâmè rejhekkè lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nga' jârèya, jorèk. Malu aku tangghâ. Jorèk. Jorèk, jorèk, para rabu semua. Ladhinè, ghuru. Mangkana nga' mattowa misalkan ampo aghighir ka panjhennengngan, tinggal abâ' pasabbhâr. Ta' osa ghibâ napso. Mon dâ' iyâ maju bhâi ngallè, Lè'. Apa nèng nama sompak, maju nyarè tana laèn. Dimma la pèssè, aotang andi' otang. Aghâbây otang dhibi'. Coba mon andi'-andi' ollè rajhekkè, entar ka toko emmas. Mayu, Lè', apa, Ka'? Entar ka toko emmas, yu. Bâ'na apa? Mellè emmas sèngko'? Enjâ', Lè'. Dina bâ'na bulân dâteng, emma' bân mattowa terro mellèaghi 10 gram. Ta' dâpa' dâ' sapalèman, makan empo aghigir mattowa, ternyata èpatowè emmas 10 gram. Bâ'na jâ'. Ayo. Cè' bulâ tana ghânèka. Tekka' ka bapa' mattowa, yâ bessaghi ngebbul berarti tandhâna aroko' berarti bapa' mattowa. Sakali-kali sapres, apa tèngghu? Endi Samsu? Napa roko'na panjhennengngan, Bâ'? Ji Samsu, Cong. Ma' tanya, pon. Èngghi kobâtèr tako' sobung, Bâ'. Ya Allah, manto sè palèng mapan. Karè sapa lèncèr, Bâ'? Bâdâ, Cong, karè tello'an. Bâdâ apa, Na'? Ngempong asal. Coba, pon. Panjhennengngan kan mon seppo sadhâjâ. Mon pas manto nga' ghânèka ka panjhennengngan. Apa rèng panjhennengngan aroko' bilâ sapres? Empongan. Ta' kèra kothak, ten? Ta' kèra kothak. Ta' kèra kothak kèra. Coba la. Iyâ, Ma'. Rèng towa bhender ta' enten mattowa ta' ngarep ghânèka, rèng seppo ta' ngarep ghânèka, kèng coma abâ' sebagai ana', manto, bagaimana pengabdianna abâ', perhatian bân pengertianna abâ' dâ' ka orèng seppo, mabhunga orèng seppo, mabhunga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan, lo-bâlâ, kan pastè bâdâ. Polo ta' nyaman ka bâbâ, kan èkarassa. Polo tèngghi, polo poca-tarca torèng ko', polo buri' ka engko'. Jhâ' buri' kèya. Jhâ' kadhâng orèng bâji'-bâji' kèya. Berarti mon padâ tokang bâji', berarti kan padâ. Kamu sè bârâs. Sopo? Mangkana, mon bâdâ patè aghâung ca'na rèng towa jhâ' noro' aghâung. Karna mon bâdâ patè aghâung, pas noro' aghâung, berarti padâna kèng awujud manossa. Coba kita beda. Pamapan kaulâ bân panjhennengngan, tarètan ta' patè nyaman, tèngghu apa bur-liburanna. Ana'-ana' mau main kan ponakanna. Nyolè mellèyaghi ponakanna, berri. Wah, apa ini ece benar, no? Siapa? Oh, baik. Ku dia, ya. Nèka daripada mènta asarat. Asarat ta' ètemmo ghi', abit dâ' 1 juta. 1 juta mon èkabelli kakanan, bâgi bâgi sabbhân arè ka ana'na, èpabhâghus ka ana'na, napa ta' berhasil para tan-tarètan? Karena semuanya tergantung pola tèngka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka dhâri ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, didiklah ana' kaulâ bân panjhennengngan kalabân welas asih, berikan contoh-contoh sè bhâghus dâ' ka potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bân sè terakhir, ayo jhâ' pakalopaè, ana' nèka tirakati. Ditirakati, diriyadhoi, dzikir lan sholawat, jhâ' nganti lalè. Tirakati ana' kaulâ bân panjhennengngan, tapaè ana' kaulâ bân panjhennengngan. Mon terro andi' ana' sè dârâjhât tèngghi, mon terro andi' ana' sè semma' ka Allah, mon terro andi' ana' sè sukses ka budina, mayu tirakati bân tapaè ana', jhâ' atapang malolo. Mon atapang, kèya wudhu malolo. Atapang. Kalungkuan. Bisa jadi sè toju' neng attas para beliau-beliau, para kiai, tapana bângaseppo, Pak. Tapana bângaseppo. Sehingga dârâjhât èpatèngghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma carana atapa? Napa kodhu bâdâ ghuwâ? Napa kodhu bâdâ koncona ghunong? Iyâ, Kristus napa kodhu? Kapak kuasa ghuwâ, wiro sabda. Wah. Atapa bisa kalabân apowasa, yu, powasaè tiap arè kalahiranna. Bâdâ lagi, bâdâ. Oh, jhâ' rèng kadhâng. Ih, napa ya? La dhâddhi, la dhâddhi, la bâjâ'ân. Bungkana la takbiran, la ta' tao. Ih, la bâjâ'ân Pangèran. Dhâddhi, la bâjâ'ân Pangèran, jhâ' mènta tao Pangèran. Tao. Jhâ' ta' tao. Coba mon bân montor, santar bân nikah. Nyabâ' sepeda motor, ngèngkas apa? BBK, mina nyabâ'. Ana cèna nyabâ', bang gura koncina nyabâ'. Dina padâ bâdâ. Jhân Pangèran pon jâgâ ki. Mon ta' ghemmet lakona. Kan padâ nga' nèka. Oh, apa? Oh, di moso itu, wah, seribu. Oh, padâ 2 juta. Oh, oleh kan potongan lo. Positif. Oh, ana' soleh, oh, ana' bhâdhân, napa? Mis bellesana apa ka Pangèran? Mella' malem apa enjâ'? Para ulama-ulama, orang-orang yang derajatnya tinggi, sholihin, para guru-guru kaulâ bân panjhennengngan, beliau malem bânnè tèdung, adu'aaghi santrèna, adu'aaghi potra-potrèna, adu'aaghi pesantrenna. Iyâ, napa? Kaulâ bânnè, yâ, bânnè napa? Merrok, merrok. Iyâ, iyâ, ini, toh. Maka motor bânnè saghâmpang. Dhâddhi mon terro andi' ana' meras-meras, ayo tapana bisa puasa tiap hari kalahiran, otabâ mangkèn asadhekah, pahalana kaangghuy ana'. Ini bisa. Atahajjud, maos-maosan sholawat Nabi, engko' maosan sholawat Nabi, 4444 kalè, èhadiyaaghi ka ana'. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, paling sing. Ora, tamana ta' teppa' ka Kalimantan. Mbak Otek kok lagi kiron tahun gitu. Apa lo aja? Bisa tirakati kalau bisa. Napa sadhâjâ mon èhadiyaaghi kabaikan-kabaikan, kabhâghusân-kabhâghusân, èhadiyaaghi ka potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah, tamennan ghânèka ta' kèra burung bhâkal tombu, ta' tombu neng è potra kaulâ, pola tombu neng è kompoy kaulâ, ta' tombu neng è kompoy kaulâ, pola neng è ciccidhâ kaulâ. Nèka para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jhâ' sen-bhusen adidik na' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, maniat karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna ka'dinto anto-antona amanah, bagaimana kemudian kita orèng seppo sadhâjâ bisa menjadi panutan dan contoh dâ' ka ana' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka moghâ-moghâ sekali lagi pottra sè saat samangkèn èsalameddhi, moghâ-moghâ dhâddhiyâ pottra sè aghuna dâ' ka bhângsa bân naghârâ, lebbi-lebbi aghâma addinul Islam, bân mabhunga dâ' ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kirana cokop dâri paponapa sè padâ bâ' èsampèyaghi, manabi bâdâ kakorangan bân kacangkolangan dâri paponapa sè padâ bâ' pola bâdâ kata yang menyinggung perasaan pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, bhunten kaulâ ajunan sapora bân ajunan maaf. Akhirèpon bhunten kaulâ akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu